divididas, sapreda esos murales, su secreto esos buscos, su secreto esos buscos. Sente qui pro seculos has intonado poderosos cantos a sos flores verano, a sus solen piedoso resistade, a salmoria tonzina, a sos gelido niente si verro. Gente, avvenutos in terra, ha sprecato questa natura fara, rimandende una vita decorosa. Gente, è una terra vagabunda, giocata con sa scarta, dai manos de potentes comandantes, séculos de fatiga, firma, in sos arrastros, resistoria. Sente, chi ancora oi ligata in vallutundu, desse un'isperanza de riscatto, sprigasina palmas de cristalli de lugoroso orizzonte, respiras aereas profumadas, suban lui speranzoso dai seculos eo et imbriagassamente e ti mostra gallarda a salvarse su mundo zentesa.